Toyso da o kulağın, ağayın menden takırı çoğubağın. Sözümüz köp, abir oku vakıt az, andıktan neni karap oturamın. Aldıdan aytып ötkön amanbı dep, men akındardın barına koşulamın ay. Akındıktan bilingen anıp belge, aldıma tinatindey jarıp geldi. Munu sırttan jaktırıp жүрүчүң elem açığın, aytsam elge ayıp bemdi. Turmuşka çıkkandığın жаңы угуp, чынбы desem ağanike kayıp dedi. Çok baskanday çoğucudum bul kavardan, çoyulgan kız zamatta zayıp bemdi. Çok muru jegen adamday ugup alıp, ağam senin arjaka bir barıp geldi. Üylönbödüm özüңө men geçigip, üyrönbödüm erinden bal içkendi. Seni gütsöm sen gütüp жүрүp durusуң, аттың арман алгачкы наристеңдиң айы. Тина ай күндөн да жарыктырсың, айтыштан ак жылдыздай жаныптырсың. Мухамбет байке менен айтышканда кашайып карт бойдокту чаныптырсың. Ак жол алса тием деп ал айтышта, асманды кыялданып алыптырсың. Ак жол турмуш курган соң аргасыздан ак жолукту башыңа салыптырсың. Килемдин үстүндөгү балбан демес, ат үстүндө балбанды табыптырсың. Ат көтөрчүң ак жолго жетпесең да, ат көтөргүз алыга жагыптырсың. Аттандың чоң турмушка аалы менен, эмиң Аллахым ак жолуңду жарык кылсын ай. Namus degen uşul bizdin enelerde, namus yaşayt uşul bizdin enelerde. Emi ak jolumun salındı bizdey canlar, aşıktığın namus kılgan sizdey can var. Nariste gütümünden aylagança, nariste boydon жүрсө sizdey jandar, nariste boydon жүрсө sizdey jandar. Endi doğum emес beкен ya. Aşık bolup жүргөмдейсиң bat kөгөрүп, анда aşık жандын жогундагы bat берелик. Naristeler nazdanıp жүргөн кезде, nartular alıp kettiň at köngörüp, kıyınlar alıp kettiň at köngörüp. Ak jolu kaňarınadım turmuşumdu, asmandan izdep aldım yıldızımdı. Sendey gezde Jusuf bakkan kırgızımdı, sen жүрөсүң епти албай bir kızımdı, sen жүрөсүң епти албay bir kızımdı. Эми сүйүүңдү койсоң болмок таңуулабай, кантейин сөздөрүңдү аруулабай. Оозуңду ачып эгер жүрө берсең, турмуштан чокмор жейсиң дагы далай, турмуштан тепки жейсиң дагы далай. Nasıl?
düşünbeyim bir özündü. Yoldaşı var candı dağı süyösündü. Ağlık sanatına süyretmesin. Açık açık öyle almayıp jüresin. Açık açık öyle. Ne kılıp turgan aytın? Oldursang sen bul жерде каш керегендей көзүмө койсуңган тип жаш термелбей алатына сүйрөтөт деп айтасың артынан сүйрөгөнүң аз келгендей тина тили менен матагандай ансе да жооп берейин капаланбай оозуңду ачып жүрсөң кызга жетмек белең деп аттың мени жарга такагандай азырынча турмушка шашпай элемин ак сүйүүгө болсом да ач адамдай мен көзүмдү ачып үйлөнүп өмүр бою көзүмдү жумуп жашаймын аталардай Баракелде. ак караны мен андан ылгайынчы агайымдын алдында сынбайынчы оозуңду ачып мында жүрөсүңдек көзүм көргөн нерсени сындайынчы туураң айтып тууганга да жакпадым дейт анда эмесе туура эмес ырдайынчы азыр байлык болсо бардыгы болот экен ой бардар болсоң бар жашооң оңот экен байлык колдун кири деген болбогон сөз ал илгеркилер айтып жүргөн жомок экен үйлөнөм деп кыздарга сунуштасаң үйүң барбы деп сурап коет экен макыргаң айфон сурап же машина манчыркашып ооздорун чоет экен керегеси кери деген кедей болсоң кемпир дагы карабай коет экен чөнтөгүңө жел толуп турсаң эгер көөдөнүңө кайгы муң толот экен азыр кокотыйын болбосо чөнтөгүңдө колуңдагы гүлүң да кокот экен ай Баракелде. Кина мен топун суудай жан элем ташпай калдым толгон айдай жарыгым чачпай калдым карайлап катын алам деп жүрүчү элем абайлап алайын деп шашпай калдым Баракелде. Işıktağı çerigендей жетпес майды көп жигиттерин аркынан азыр тайды касиеттүү адамдарга акыл кайгы касиетсиз адамдарга катын кайгы касиетсиз адамдарга катын кайгы кырдың ашпай бул заманда кылдырасаң кыздарга сөз айта албай чулдурасаң кемпирлер да карабайт-го сендейлерди абышка даяр нерсени былдырасаң абышка даяр нерсени былдырасаң Манас атам элдин айтып ыйлаган мамлекет түптөө үчүн чырылдаган Манастын урпактары бүгүн кандай махырдын жайын айтып бырылдаган махырдын жайын айтып бырылдаган канат байке чамданып өрлөйсүңбү эми үйлөнүп турмушуңду жөндөйсүңбү көздүң ачып жумганыңда пайда канча көкүрөктүн көзү менен көрбөйсүңбү көкүрөктүн көзү менен көрбөйсүңбү Манастан мисал кылдың арман анча жооп берейин сөзүңө аргам канча макырдын жайын айтып бырылдайт деп таң калтасың жакамды карманганча
Kalınına san jetkis düğünü berip, azır kadırına jetpegen janдар kança. Barakende. Sen çoң turmuşkan attandın, emin almaday bolgun başına alamday kaygı, alamday bakıt konsoken. Kökürdöy kökürögüme köp sanat gelip tolsoken. Kütüp jatkan naristen, danazık emes canazı kanıktağandan bolsoken. Bufetten emes kitepten çıkpagandan bolsoken. Bakay koşoy sıyaktun akılmandan bolsoken. El tabıldı solton oydoy batırlardan bolsoken. Top togul jengi joktordoy akındardan bolsoken. Çubak ağacı sıyaktun alımlardan bolsoken. Koşulganдар sözüme kolça koşkop koysoken. Evet, barakende. Var bolundan. Ayağını çıkıp